mau jalan ni. Mau pi mana? Mari sini. Mari sini, daripada putar-putar sonde ada arah. Palingan sini sa. Ko ini ada karja bagus, mari sini cepat. Mari dolo. Karja apa lagi kita? Kotong ada buru-buru ni. Jalan pulang. Ini masih jalan, jalan su. Tong jalan su, Egit. Apa dong kalo beta ajak dong karja ni sonde mau. Karja apa? Tiup-tiup drum kempes ni apa? Tiup-tiup drum kempes. Kasus, kas mati motor. Kotong dua pi itu rumah ko yang kemarin tu. Be son mau iko lu lai. Lu pi ko lu buang beta di got lai. Sonde, maunya be mau kasi tau dia pung tuan rumah ni. Be tiap malam mimpi tarus, mimpi sapeda tarus ni. Be takut, beta menggigil, beta ketakutan. Antar beta. Kapan lu tobat? Son, be su tobat ni, tong kasus. Oh, lu tunggu sini e. Antar beta. Beta pi apa dulu. Pi antar motor di rumah dulu. Oh. Sabar dulu. Oh. Oh, lu tunggu sini. Jang su, batul lo. Bagus. Tobat sonde. Tobat sonde. Tobat. Tobat sonde. Tobat sonde. Sonde. Tobat. Ini kasus datang sa. Daripada beta yang berdosa, biar dia sa. Woi. Kasus itu bakarat muka sonde ada rahmat. Dari mana? Dari belakang situ. Kalo motor di mana lai? Motor gue dong ambil. Sapa yang ambil? Di rumah, beta ada yang bawa. Oh. Itu warisan nene punya. Tadi kan beta bawa to, sekarang beta ada yang bawa. Ma itu motor beta bawa paling lama. Ko lu bisa bawa paling lama? Ko beta kaka. Oh, selama ini ni lu kaka? Oh, pikir beta baik ko. Beta kira lu ni bapa. Ko abis lu pung muka ju sonde seimbang deng lu pung umur na. Begitu su. Kasus e. Lu lia sana tu. Itu motor tu. Kenapa deng motor? Itu be pung motor tu. Oh. Beta ni, tau beta ni paling bae su. Nah, kasus. Katong ni kalo mau hidup tu, harus bae deng orang. Nah, katong mau jadi manusia tu bagitu. Dong minta apa katong kasi sa, beta ni kasi. Contoh kaya kemarin lu tu minta karja sa, be kasi lu karja. Ya itu pancuri. Oh, ko abis mo karmana le? Itu kan yang kemarin tu kasus. Yang lalu biar berlalu. Marilah kita jemput hari esok. Jadi hari kemarin kotong buang jauh-jauh. Jadi kasus, lu lia ada orang ni kasus, dia pake dasi. Tapi pancuri, na sonde dicap pancuri. Tapi dong disanjung, dong dipuja, dong dipuji, bahkan dong disembah. Na kotong ni satu keburukan sa bisa mengalahkan 1000 kebaikan, Pa. Bayangkan sa. Na ko beta hanya ambe orang pung barang sa potong sa ni, lu langsung cap be pancuri ni kasus. Tega lai. Lu tau kanapa dong disembah? Kenapa? Karena ini, Pa. Dasi. Dasi. Lu tau pake dasi? Dasi tu yang mana? Lu son tau, itu dulu omong bilang begitu. Persetan dong. Dong mau apa, dong mau pancuri, mau makan rakyat uang. Intinya lu dapa bantuan to? Oh, selama pemerintah masih bantu katong. Selama katong dapa bantuan, parsetan deng dong. Ma kasus e. Ngomong-ngomong, lu tau itu motor tu kasus? Motor itu, bo? Itu beta punya. Tapi ambil sa. Jangan. Beta su kasi dong, beta ni paling baik, kasus. Beta ni mau minta apa sa be kasi, beta ni kalo itu. Sudah, beta pi ambil sa. Kasus, jangan, kasus. Lu tenang sa. Kasus itu beta kasi orang tu kasus e. Lu tenang. Lu tenang. Kasus. Lu tenang. Kasus e. Kasus e, jang kasus e. Tahu, gua kan gutir ko, mau apa, tahu, bengar gua. Kasus e, ko. Ini ada. Kasus. Gua gutir ko, mau apa, tahu, bengar. Takes mari sudah. Oh, na tunggu. Kasus e, jang. Besok kasi dong tu kasus. Ta, mama apa? Gua gutir ko di. Son, tapi besok kasi dong kasus e. Mau ya ke melawan, mau gua gutir ko e. Kasus e, jang. Mau bawa ko? Na, beta putar satu kali sa, ha? Oh. Beta putar ko ini kenang-kenangan. Oke. Tunggu sini, ha? Lela bangi be. Lela be. A few moments later. Takes pung lama lai. Jang sampe. Sudah. Beta motor di mana? Om, beta beli motor ko? Itu motor sapa punya? Itu motor. Astaga. Cakes ni sonde tobat-tobat ni. Kawan Kobral di mana? Action. Katong ni kasus hidup ni bagini sudah. Katong satu kebaikan tu bisa. Cut. Cut. Bikin geger.